abantwana bancinci egameni lenkosi uYesu. Amen. Bulisa wonke umuntu egameni likaYesu. Amen. Siyenze kahle item namhlanje. Ngumngane wami lo mkhulu umngane wami. Undisikelele umntana ebengqina abaqala. Yebo? Echophe esitulweni. Waxolisa ngochophe esitulweni. Dithanda ngoba ungqina lento lapha kuye enhlizweni. Amen. Yebo? Uthethe inhliziyo yakhe. Amen. Akathi dibone ubani izwi lidile naye. Amen. Yebo? Lamcacisela yena. Wazibona yena ubana akunjengoba ecinga kunjalo. Ilizwi ke xa lithethwa uThixo ulithethela ubana sizibone thina phakulo. Yebo exactly ngolahlo bathetha ngayo. Ndiyayithanda la ndlela ayithethayo athi kwenzeke ngayo phakuye. Dike ndive nomhlobo wami lo ndake ndamva umama uNdlele nesukapha engqina esithi undishumayelele kabuhlungu umfundisi wami izolo yangase ndiphakame ndimkhombe uyayiva anti ochile muzi andikumoshi ikhona ingxaki apha noyone bani akamangama nenye imini wathi namhla engqina wena ugcina izingqino ezizabantu nami ndiyaza nje ngqina ningazigcina nani kanithanda wathi namhla engqina wathi undishumayelele kahle umfundisi wami izolo yangase ndikhwaze ndithi amen. Okay, apho ndiza khona ke ndize kuthini ndiyayithanda mama uba uthi wangasusukume unikhombe. Andithandi loo ndawo, ndithanda lo bungazange unikhombe. Ndithanda la ndawo namhla yoba angazange asukume akhwaze okanye asukakhwaze athi amen. Ngoba ndiyafuna ukuthi izinto ezenzeka eziya abesukume bemkhombe nyani umshumayele abanye bakhwaza haleluya haleluya, tell them pastor, tell them boyeke sisho ngiqhubeka kwenyawo, tell them pastor, tell them. Then udem kakekho yena pha bamna sendi right baxelele. Yebo like ke ngoku ufumanisa into bana nomuntu ezoshumayela kazoshumayela ulandelo okanye sizuzwele ezoshumayela uba kusukuma ngamuntu wamkhomba okanye kwangcola umuntu wathi haleluya amen ngandlela thina uzathi uyohlala phansi aqonda ba andifikanga kwelazinga kathathu. You understand? Ngamanye amazwi ke ndithe ona nto ndiyithethayo nangelinye ixesha ngabe ngela xesha amkhombayo la engcola yathi amen uyomnye emphazamisa omnye umuntu. You understand? Mna andithandi lo mkhombo kangibani abantu ngasesenogcina ngolo hlobo okanye umuntu uyakhomba sikakhombe ke nobuthe yebo asibone yena uyakhomba ne okanye athi haleluya athi enhlizweni yakhe. Mna ndithanda la nto uzawuyibonisa ngokalandlela bethetha ngayo umntana wakamakhulu. You understand? Mna ndithanda like uyamva nozodumethetha. Mna ndithanda uba kuzovela la nto ubukhombela yona. Uyabona ngoku xa ndiyibona okanye ndikuyiva apha ekuthetheni kwakho nasekuncedakaleni kwakho mosapha uthetha noba uthanga wathi bingazukhomba uthini la nabo mayona abantu amaxesha bathi yeke yangase ndimkhombe mhlawumbe ke yake akhona amaxesha xa kazange adatshwe ayinamsebenzi. But mna ndifuna la nto ikwehlulayo uba inyanisile le nto uyivayo. Andiyanga masekuthini ngubani bekhonjwa ne andikho gameni lamntu ba apha enhlizweni yakho lo mntu ayithetha le nto ayithethayo ifika ithethe le nto ayithethayo lo mntu uthethayo wena apha enhlizweni yakho ifika ithethe le nto ayithethayo. Uba kunjalo ndifuna loo nto uzawuthi omnye ke uzawuyazi kanjani loo nto bayenzekile ngoba andireactanga kodwa undibone ngayo. Xa seyiphumile laa nto iphila ndizayibona. Ugqiba uthi umhlobo wami apha uthi uThixo ndenza into entsha intshule ngoku anikuyazi na. Ngamanye amazwi
ngela xesha ukhombayo uthi ndiyayamkela intshulile ngela xesha but esizode singayiboni ubintshulile noba akunandaba bazi intshule nini asinandaba leyo eyona sinendaba nayo kubana intshulile iyabonakala nansi inkosi sikelele okay naku ke ngoku afanele zakhona mina kula mhlangano kaDisemba ngake ndathi xa ndithethayo angisazi utsho ke nabantu andingqina nabantu andithini kodwa ndandithethile phaya emsebenzini wethu siyana sithi ka kuphela inyanga ezintathu sihlanganisane sijonge basenze njani kwezinyanga ezintathu zidlulileyo ngokwamanto besijonge ukuzenza kuphinde kakudlule inyanga entathu siphinde ke sibheke ndathi kaPhonti zakhona kuhle nathi njengoba singaba bazalwane singabo noba kawudanga wena walinda kwaphela inyanga ezintandathu okanye ezintathu ndisho nezimbini ke noba ulindanga kade kwaphela inyanga sitsho nosukulu ngalisebenzisa neveki leni kuba zindeke ezindawo ndanditheke kuhle nokuthi ukume ndathi ke kanthetha uJanuary February March ukuthi kakuphela uMarch ukujika ujonga ngapha emva kwakho uhambe njani awujonganga abanye bayeka abanye umuntu uzazijonga nathi umuntu azijonge yena uhambe njani ndisithi uzawube uzijonga ubuhambe njani ngokwemfundiso eziyabe ziziwa ngoDisemba ubuye umva kuwe zithethe ntoni zikuncedile uba zikuncedile zikuncede njani zikuncede ngantoni njengoba bethetha apho umkhaya uthule esithi ndiyakubona mna ukukhula wena ubona ntoni kuwe azisembinanga nantathu ke ngoku ngoba kwangoDisemba ngondandetha lonto bengoJanuary bengoFebruary kwangoMarch waphela uMarch langathethi beninganibambanga ngani bazalwane bami khange ndiyikhumbule nami kwangomApril kwangoMay sineveke enye ngokuJuni simgqile kawujika ujonge emva kwakho ubona ntoni mna ndiyindoda yapha ezilalini ekuthandayo ulima uba ndiyahlakula olosuku ndiye ngalo phaya egadini okanye kuloo ndawo ndihlakula kuyo entsimini phambi koba ndihambe ndiqale ndijonge uba namhlanje indima engakanani ndithi ndibheka phaa ndisiyophuma ndisiye endlini ndibe ndiqonda uba hayi ndinesizathu soba andiqale ngamarhewu andithi abe esaya epletini egcweleyo ndisebenzile uyayiqaphela ndiyazi andilindelanga unconywa nguye futhi noba nganganiki ke ndawuzizamela mna ndimnandi ngoba ndiachivile ndiyenzile into endiqonde ukuyenza ndenza umzekelo ngaloo ndawo ningabambi yona kakhulu apho ndikhoyo ke ngokubana bazalwane bam ingaba senza impazamo embi esingamelanga basiyenze uba asike sijonga apha emva kwethu ubana kunjani ujonga emva kwakho malunga nezimfundiso sowunazo ngalomzuzu unguwe uthi ukuwo siyafumana ngoba zihloko zenkosi uthethile into umkhaya apha ubana makuthantamizwe siyathantamisa ngoku umuntu oyiqondayo lento siyathantamisa ngoku khumbulani nami ndandirongo bazalwane bami ndiyaxolisa ngela xesha ndandisithi umuntu ongafuni yenza lento ngolendlela uThixo afuna ngayo lamnyango engene ngayo makaphume ngawo futhi ngela xesha ndandiqonda uba umuntu ningamfaka impanga le ndandingathandabuzi ndandingathantamisi ngela xesha ndandiqoqodisa yaqona nditsho noba naniqoqodisekile ke bazalwane bami nandingawozisola ngaloo nto ngoba izawuphetha umuntu esithi yeyi okwakuqoqodisa sendikuthanda ngoku but ingeyona ndlela le ibimele uba senze ngayo nangona uThixo ube nincedile yena you understand so kuhle uba nyhani
nathi izinto sizibone kakuhle ngalendlela eyiyo yekona. Then ke ngoku siyathantamisa, uthantamisa yilanto bana xa kufuneka umile abesithi dimela ntoni kufuneka umile sukuma umncedisa uba makasukume uyathantamisa. Kubekho le ndawo ke ethi sithi sithantamisa njalo sibe siyazi ba ukubuya kwenkosi kukufuphi. Ngamanye amazwi ithi uthantamisa nje ubunayo lento iqononondisayo bana yemntu yenkosi kufuneka umile. Ndiyakuncedisa uba ume kodwa nawe yamkela into yoba kufuneka umile. Seba? Inkosi sikelele. Nenza ke ngoku imvuselelo wazalwane bethu. Dlamini. Okokubana umuntu ubanisa khomlanda ke ndathi umuntu yena makabele ipolisa lakhe. Ukuzijonga into okokubana iyakhekana lento yakhiwayo. And awuzusebenzisa ezinye izinto anizuza ama spirit level aningozweni nazo spirit level nenatsika. Into ezathi i-tape measure ne-trofol nentoni nezikafule yonke lonto siziyasetshenziswa lo magama apha xa kusakhiwa. But ethu into zezimfundiso ziwileyo kuthi. Ngokwemfundiso eziwileyo kuwe make sithi ke ngosukela kuJanuary usangoku. Uhamba njani wena ngokubhekiselele kuzo? Uyanqina uma uvulisa kapha uba hey kuyenzeka. Kwinkalo yomsindo uThixo undihlekisile. Njengoba besikhona ke thetha. You understand? Ngoba ebunyanisweni ukuze uzibone ubuncedakele kwinkalo nganye sizibona ngolahlo. Kuvela isimo oqhela ukuthi xa sivelile wenze ngendlela ongalindelekanga ngayo ngokomzalwane. Athi asosibona ke ngokuyena engenze ngalahlo baqonda ikhona into eyenzekayo. Funa lo nto. Yebazalwane zonke ke izinto zijongise ukuthi kuncedakale thina. Ndake ndathi kanithetha thina singabashumayeli asizuzuza nto lanto ithi andizufumana mna ukungena izulu ngoba nina niwethu baningena izulu. You understand? Mna ukubandila ingena izulu ndizalingena ngoba mna ndiye ndahamba njengoba nami ilizwi belisitsho kum. Andizufakwa nina kulo nto. Ndicinga uba kungakho into efaka nina ukubana uthi uYesu emnandi athi ndibe mnandi mkhonzi. Uye wazalusa izimvu zami kakuhle ngokuzinikela. Uye wazikhuphela kwenzini lonke. Ndiyabulela. You understand? Just that ngelo xesha xa isenza. But eyokubana nina nibe right. Ayina contribution emngeneni kwamizulu. Mna ungena kwamizulu ngena ngoba mna ndiye ndazi observe izinto zithethwayo kum ba ndizithethe kum. Ndiye ndenza nami ndihamba ngolandelelwana. You understand? But kapho ndikhona ngehlobo zenkosi. Uyabona ke wathetha ukhona umzalwane apho ethethileyo. I think uzothi wathi hey yalibona lapho kwamama momoka. Hey sabe bam. Nam alindiso tu Manet. Alindiso lisana. Ibe weske ngoba phambi kumhlangano I think umhlangano bophambi kwalo wabesinawo. Aputhuli wayishela kwa into ebunjeya. Ethi unyukile ubonile umbono kunamalati anyukayo afikelela kwinto engupipe phezulwini zakhumbula amazela lapha esibhakabhakeni athi kufika uyolisa anyuke kulento inyukisayo uthi angene pha uthi abuye sithi xa ungena pha ukho umnyango ovulekayo ungene uphinde uvule komnye ungene anyuke yena kayengena yena akayiboni le minyango yoliswa athethe ngayo
ujathi kumkaka ethetha ndibuye ndiqonda bathi mna ndithi Yolisa le minyango uthetha ngayo uba uyibonile ivulekile phaya futhi yazivulekela andiyibonanga mna le minyango ikhoyo phofu mna ndingayibonanga ezi zinto masithethe into apha kuthi uThixo bazalwane ujongise ekusindiseni ngamnye phakathi kodwa noba uThixo ufuna kangakanani ukusisindisa ukuba ubani apha phakathi kwethu akayenzi yena into ekufuneka yena eyenzile asusindiseke ngoba uThixo ngokwedesign yosindiso ngokwendlela usindiso lungayo kukhona uThixo idlalela indima yakhe ngoYesu ufuna abantu bamkele uYesu yethu le ndawo kubeni kwakho kwamkela uYesu umuntu angaphele lapho ngoba uthi ayingabo bonke ahambe ngokwemfundiso zikaYesu umuntu lo osoyenza lo indima yethu le efuneka siyidlalile umuntu nomuntu phakathi kwethu so wonke umuntu unexanduva lokuba adlale okokuthi enze indima yakhe ubusakhumbula ke kwincwadi yentshumayelo apha ithi nasishwankathela salombandela ithi moyika uThixo ugcina imithetho yakhe kuba indawo leyo luxanduva lomuntu ngamnye lithi kuba uThixo uzakusiphendulisa enkundleni yakhe xa kuyophendulwa pha enkundleni kaThixo umuntu ngamnye uzophendula ngokoxanduva yena befanele uba ulenzile bazalwane iBhayibhile le ithi lwenzeni ke luqine ubizo nonyulo lwenu lwenzeni ngamanye amazwi sinendawo kufuneka siyidlalile kukho umuntu yena kufuneka into ayenzile ndiyithanda ke iBhayibhile ngoba ithi ukuxelelwa emthundeni ubizawuya ufa kuwe ukuba wenze lento ixelelweyo ngamanye amazwi lento efunwa nguThixo ukuthi asidinge umprofeti azoprofeti kufunani uThixo uthi sezinto sizazi sezinto sizivileyo sezinto siqhubeka sizixelela sezinto siqhubeka zithethwa phakathi kwethu kodwa basibuyela ke ngokuphakwa lapho balika mama umnuko apho twathe boniswa into amakayilungise asuke yena hleke and lento ayithethayo uThixo kwelaphupha ayonto eyenzeka pha kwenye indawo into eyenzeka apha phakathi kwethu kuthi indlela thina esiphendula ngayo ezinhlizweni zethu malunga nalonto uThixo ayithethayo ngelo xesha ingabe awuhlekanga but ukwenza kwakho ngokungakhathali kulandawo ubuvile kuyo uba ibinelba ukwenza kwakho kuyehluka intsini leyo kuThixo uhlekisa ngalento akulungisa ngayo awehlukanga nto kumuntu ohlekileyo ukwenza kwakho but ngendlela uThixo asibonisa ngayo thina ubana
ukungenzi kwethu, ukungayinaki kwethu le ndlela ibimele ba silandela yona ukulungisa lenkalo, uyiveza ngokuhleka ngokwalambono. Mamelanike. UThixo xa esibonisa uburongo bethu kulondawo, mamelani, even nami kandize enkonzweni andizi ndigcwele kuba ndizonixelela lento uThixo afuna niyenze. Ndiza nami ndisithi ndifuna ukuva Thixo wethu uba ngubufuna sithi. So nami ndithatha okwami. Niyaqonda? So uThixo ngoxa sixelela kwezonkalo athetha ngazo kuzo, akajongisanga futhi noba sizikhondeme zonke. Ithi iBhayibheli ubusihlungu isetyenziswa kuThixo, busingisa enguqukweni ekungekho kuzisona ngayo. Noba uThixo uveze siphi isimo okanye uveza ntoni ukuthi awenze kakuhle bani, eyona jonga ukubana awumelanga bulapha okanye ayikho into ebhetele kuwe, kukubana nje mamela kaloku enze kuyive kakuhle le nto enza ithetha. Uthi uPetros enza kwehla, uthi uPetros xa esenza intetho kula ncwadi yezenzo abaxelele athi uYesu lo nina nambulalayo namnikela ukuthi abulawe, nambulalayo ngesandla samaRoma, kuye lo Thixo amvusileyo, kuye lo wenze lento. Ithi iBhayibheli bahlabeka ezinhlizweni zabo, bathi basalweni sithi Petros wathi kuqukani ukuze siqinyiswe nosini. Nako uThixo apha sifuna khona, nako uThixo apho asifuna khona. Ilento lesithi ndiyayithanda into kaMntana Maguli ihlala athetha ngekho. Uya kulanda wethi ndiyaguquka, ndiyehluleka. Amen. Encinga uzweli uthi kayithetha phezulu ekuthetheni kwakhe. Siza kwehlaba zalapha ezangoshumeni. Uthi uzweli ekuthetheni kwakhe. Abantu baza benendlela ethile apha kuThixo nasekwenzeni izinto ezikaThixo, ezandlela bebesazi phambi kokuba bazi. Bathi ke bebona izinto apha endlini kaThixo indlela ezenzeka ngayo, bangaziboni izintsha, bazibone zisezeziya basuka kuzo xa bafumene the better version yazo. Abazilahli completely, bahamba nalantu bafuna uthatha nale kwanje kokubili. Akuhambi kanjalo. Yilento ke ngoku ifuna uba kasifika apha ekusindisweni, usindiso lehlukile ebucaweni. Amen. Lehlukile tu ebucaweni, liyinto eyodwa elusindiso igama layo. So elifuna ke ngoba xa ungena apha kulo ngena uzikhuphele. You understand? Lantu ithi ndilapha elisindisweni endilapha ubandilapha ajonga kanyito. Hence ndizithi mina bazalwane, ndisho noba njengoba ndimke umzekelo siqhubeka noDlamini kwakude, sangena sehlulweni ilizwi, sashumayela ilizwi lisehlule uba lime kanje ilizwi likaThixo lithetha kanje. Babe bekhona abanye abashumayeli bethetha wonke lona udwebo lapha phandle, zange sibe swift okanye seyiseke nathi silalele ngolokwela cala ubana abantu abaninzi bashumayela kanje emabandleni amaninzi kwenziwa izinto kanje. Saremaina thina sisenza izinto ngalendlela sibona baphezwini ithi bayigxeka, abagxekayo asingenanga ndawo, asiyazi baba igxeka bebhayisephi, but siyenza thina sibhayisezwini. Omelana nathi uzawuzapha kuthi athi bazalwane nenza kanje ngoba kutheni, sizamxelela bananzi ibhaliwe, wena uphikisana nayo ngelithini, andisawusuka kuyo ngoba wena usithi uphikisana nayo ngoba ilizwi lithi kwenye indawo ayisawufuna. Kodwa ba ungekezi kanjalo hence behambe lapha kude andisoze bezibambile. Yoloko ethethe emva kwakho, umuntu ethethe emva kwakho akathethi nawe. Inkosi sikelele. Nawo ke ngokuhlobo zenkosi ndizama ke ngoku ndiqhubha imvuselelo. Njengoba ndandike ndatsho yami ndathi
uThixo wake wathetha phakathi kwethu. Wathi obhudana naleni intshukumo uyobe wenze impazamo yobomi bakhe bonke. Ndathi kaMthetha, lo ntshukumo yayingeyoyalamini qha, yayintshukumo eqhubekayo, esaqhubekayo nangoku. Into ethetha ukuthi uba umuntu uqhubeke nenhliziyo eqhankqalazayo, inhliziyo engavumelaniyo nalento uThixo ayithethayo, inhliziyo engavumi ukuthambela lenyaniso, iyo kuzoba kubi kuyo. Njengoba ndidla ngothetha ke bazalwane ndithi, obami obubuhlungu noba nilile bazalwane bethu, ndililiswa kukubana nditsho nomnye apha phakathi kwethu, nongabe unguyena uma phambili ekuqhankqalazeni, akazi kumele ukuqhankqalaza kwakhe. Uzawukhala isikhalo angakwazi usinyamezela xa ucinga bangakwazi. Inkosi sikelele. So ithi ke ngokulento bazalwane, umuntu nomuntu makabuyele kuye, singakhohliseki, singalahlekiseki. Ithi iBhayibheli akho nyama inomelana nengqondo kaThixo, and akho muntu ozamelana nengqondo kaThixo. And uYesu ufela uba singajongani nengqondo kaThixo. uYesu ezi zinto zikhilela ubana singajongani nengqondo kaThixo. Ndiza kwehla uthi umhlobabo Enigma, ukona umzalwane othetha apha ku YouTube ongu Enigma, uthi uYesu uhlala inhlanganiso noPetros i12 qha ke kuJudas, uthi nguJudas ongekhona. I think the 12 ke ngo the 12 men kuPaul. Uthi uhlala inhlanganiso nabo now and again ezulwini. Uthi kwezanhlanganiso uthi uYesu, in fact uthi kwezanhlanganiso iagenda ingokubana uthi uYesu kubo, uThixo ufuna ndihambe ndolanda ibandla ehlabathini emhlabeni. Uthi nabazalwane bafuna abuye azolanda ibandla emhlabeni. Yesu impendulo yakho uthi ibandla likhoneti. Ibandla alikhoneti. Ngoku ngamanye amazwi ibandla likulungelanga ube Yesu afike. Nansi into edlu Yesu pha. Abazalwane bafuna ehle, noThixo ngokwakhe ufuna ehle, but akakawukhuphi umyalelo uba makehle, and kaze ukhuphile uThixo umyalelo akazukwazi uresista anymore. Ngoku ngamanye amazwi akungoYesu odileyileyo uba ngazolanda ibandla, sithi thina sidile inkululeko yethu. Sithi thina ngoba ukungezi kwakhe is for our own good. Lanto ithi ube befikile kule veke phelile umuntu oguquka ngoku, ngamanye amazwi ebezawube lanto ayiguqukela ebizomenza angakwazi baxwileke. Lanto ithi ke ngoku izihlobo zenkosi masiyiqinele lanto ithi noba kuthandanyiswa ke singathi ukuthandamiswa oko sikusebenzise njengexhoba, kodwa ihlali yazi apha kuthi uba kubuya kwenkosi kukufunga.